Aiyédde baricá zottuanar boinnár haróne Rohingya kempot tákiyó dóiye dé bái boin ókkol górgin bifodor mukót forit fare. Ei bifodottún basi tákibolla górgin baricár age mozbut gorán zoruri. Baricár cót faní uçé ar boinna óile fanír nise dhubi zargói érimma zagattún hoddúr uore gór banar cesta gorán foribó. Górgan hoçé banaiban? Faáror meçi báñgibou érimma zúkittún duré tákibolla faáror haindár hañsá-hañsí gór bana nozaibou. Keéngorí góror bittígan banaiban? Gór dóro ar mozbut goríbar foóila guruttofurno bicói bitti. Góror bitti ba biça banaibár cót foóila mul kúçi garaibór thík goijjá zagat homot 2 fut ba 1.5 át fatáijja ar bicí mur gorí gañt kurón foribóu. Dhoóñr honó zóre zate uçí nozai, étolla kúçir nise ar uggúa gura bacór muli hañsá-hañsí gorí bandíyone meçir nise langol gorí doon foribóu. Kúça garaibór for meçi félai bóraiyone bála gorí zurbi mari cokto gorí doon foribóu. Bitti ba biçar for dorhari óilde góror mozbut kaçámo. Góror haçámogan keéngorí banaiban? Dhoóñr honó zórottún górgan bála rakíto gilé góror haçámu dóro gorón bicí dorhar. Góror haçámu cokto goríbolla góror salar debalot keski bebóhar gorón foribóu. Ei foddoti yían kúb cóoze uggúa bañc diyóne debal ba salor sarímikká kaçámuganoré kunakuni ek matáttu arek matá lagai doon foribóu. Góror haçámu mozbut gorí banailé ze honó zottuanottún gór hóti óibar cómbabona hom táke. Étolla keski lagaibár cót bála gorí girá doon foribóu. Keéngorí girá ó zura dilé górollái bála óibou? Góror haçámu hoddúr dóro ar mozbut óibou, yían buzá zaibou dé zura ar girár maddóme. Gór banaibár cót góror kaçámu bibínno cóngjug zeén kúçi ó fair ba tir cóho baki oñcógin gunar tar di thík moto girá doon foribóu. Étolla gunar tar diyóne sarímikká ebong kunakuni dui dhoilla girá diya za. Zura ar girár fore ebar aiyón de terfal keéngorí nangol goríbou. Zóror cót góror terfal uri nozagói fán, étolla góror saló terfalot dori diyóne dóro gorí bandí doon foribóu. Terfal bandíbolla kunar oñcógan báz gorí girá marar age bázor bútore ekkán gurguilla fattór ba içór thuura guzai doon foribóu. Yíanor haróne terfal síri zaibar cómbabona hom táke. Érfor góror salar terfal dóro dori diyóne meçir nise bandí bári kissú diyóne nongor gorí doon foribóu. Nangor goríbollái gas ba gasór thuura, kil ba sóço kúçi, meçi ba balur bosta otóba it bebóhar gorá zaibóu. Ziyán dorir fúañti bála gorí bandí meçir 2 fut ba 1.5 át murot gañri doon foribóu. Yían sáraó dhoóñr duiyán dori diyóne terfalor uoddin góror ek mikkáttun oinno mikká uzu uzu ebong hañsá-hañsí dui mikkáttun bandí nangol gorí dile bála. Góror sarímikká zate faní nozome, yíanolla sarímikká nala banai dháhor góror nalar loi milai diyóne dhoóñr nalar fúañti lagai doon foribóu. Yíanor fúañti faárot uçón ar lamibólla círi ar faní zaibólla nalaó bana doon foribóu. Monot rahiban, gór dóro goríbolla kempor bútore boóut dhoilla rilif deya ór. Iín loi rahón ar baricá aibór age toiyar on.